Итогиндан эфирге күнүскү сонунар көрө кот студияга Иван Яковлев Лалибин маңнай бири из хоонуттан кылгастык билсин. Түйхү эби халгар ден быйыл республикар дүйнөн хүрбөт огус тыгынча туонна силеги гуохтара. Педагог иделер жон уйлага ыңыраллар, жокускайга чууталларга итээчилерген аллах уйла жар банката сагаланна. Тааттылар эхил манчары оюларын үрдүк тахымга ыытары белемненеллер. Улууска казда тутуу теңинен барар. Икки теңчаттан такса гектарга тие тәнийек субут 13 саңа көжүйбүт бахары буллулар. Итини теңер республика сиригер отугар билигин даганы 6-10 чака уюр вата отумахы сир. Ону токтотору күн бүгүн теңчаттан такса кихити бүгүрер. Кинилер күстеринен аспыт суккага үйхэ бүлүге, горнайга, кебайге, ленскейге, онна өлүхмага 10 агыз бахары каптаттылар. Жокускайтан Хабаровскайга дири көтөр сөмөлөт рейсин элбеттилер. Мантаныла Аврора авиакомпания сөмөлөтө бу кайсхана неделяга 6 көтөр болууга. Бир кайсхага билет цената 5-5 мөхөк болууга. Отон Нирингуриттан Хабаровскайга дири сөмөлөт неделяга 4 көтөө. Билети Самай Чепчебите 3-4 мөхөккө атылыкка сөп. Уху келин жонугар сергетигер сыры аян табугастаа болун диен этене президент Жахылгар Ологоран маннык баарыны ылындылар. Республикадагы психологический кеңге бир неделе хигер 300-тен такса кихи көрдөхүлөк таксыбытын уюлга бирок тактере тута быхаран 200-чеке бир дилен онна белогунан жаргы ыттылар. Мансерге кийин психологтора анал байына жайга сылжан сурага суук сүппүт саллаатыр аймактарын кытта ыксалалилер өй сана түнөн турукта болаларга сыраларын ураллар. Сахар Герон, Джакуска, Корока, Улустава, Филиал, Арбитр, Юксе, Елерге, Кергетерге, Махтерге, Аналлах, Улевитлдар, Туспа, Шитуктех, Сурого, Шипитерге, Джекергетерге, Поддержка, Нагаме, Онлдар. Брисер Суртер, Нумергет, Бирто, Бир, Нултос, Улустава, Филиал, Арбитр, Ситимдерин, Бирсиехатин, Хеп, Тюндер, Кунистер, Лир, Телефон, Девире, Бар, Агас, Агас, Сюс, Отут, Бесбехен. Был психологический комитет Дархана Сен Николаев, Сородонан на правительстве председателя Хлобаяча Ольга Лапкина, Терилитнен Гдалоннар. Республика Теракис номер Дербалыха Сухал медицина комитет Кине Силлата Бордованья Тансангардар. Уга Уока Сепит Крачанары МТИР Кине Бус Атрутарта Санг Аппараттары Галлылар. Кихи Этин Синин Ututar оборудованияны беребескелер Хоскотур Ордулар. Онон оғылар ырыта суоқ бастарын беребескелетер болуқтырам. Мансерге газ анализатордарын сүрегі түхерер аппараттары ыллылар. Быйыл горной лухун кыты сытар Малтанын эхлегер Куран жыл туран от юнюте быстар мөлтөк. Онон күхін койыпка дери түбігірдәктерінәрі сылтақсар оттан ұлықтар. Үлхе жоны кытта лустағы корреспондент Сардана Харитонова көрсен кепсетті. Тойон ойады дейін хетті онға айын нәқсер Малтанылар сылай тақсын от тур сердірі. Бұ сірттен бұлан бұхытнан 100-100 тонна от ылық тақтырын, бүдегік сылларға от юнюте мөлтөк болон 9 тонна отылалар. Это и кибедрюс, мирен тай. Он то отыпили, оттыштивили. Бахар да не им было на ковид тибит. И не кихлар да влак мальтам. Куран вет. Андават. Джордан Часаханаган Итер Андреевтер Джекерген Хайстабалара из техникалях Тютулхан Кихуанна Тютуга Болана Туллар. Айур Бахара Мехеден Блинги Трунан Уналта Тонна Тоттон Туллар. Олох Тохтар Никисаллар Дагар, Отуинута Курана Верт Болан, Олох Мельтохтен Белетиллер. Я бы ел ходов Мельтох Болан, Хубу, бы ты от тебя стадил, бы ты был Гурдук Болара, бы ты ел Олох Мельтох, опут. Бы ты от тебя стадил, бы ты ел Никирата Уллубут. Ол курдук Андреевтер Тёрданча тонна отынан кыстыллар күн жыл туран бейритинен күн хойка дере кыхпарынан оттурга булананылар. Сардана Харитонова, Михаил Мордовской, Михута, Горной. Отын сүйхі әбей халгардиен бұйыл республикар дүнен хүрбе 9 тұхынча тонна силе сұғылуқтақ. Мантан күн бүгін 7 тұхынча тоннатын бәлемнәтілер. Иті хигер тұймады экоферма 200 тоннаны тонна силеге оңырон бұланын аңарын толырды.
қахайстыва күйоқ мастаға дейін әбейхи судан отын үйінлер бет. Бұ тұймады экофирманы тағынан жоқызғай әрген бағарақ қахайстыва сейлестер. Оның кейін көрікка түхінші 200 тоннаны сүйіхі әбей ағылғыр білімнер бұланнақтыр. Василий Сугарна бейхай ке тілті жарықтынар бұл экоферма тұймады бағаны да тұрау тұнығы бағарақ. Бұламы түгінші түс сөзеті, мүмкін бүгін түгінші аға сөйігі оны тұрау тұрау. Бірінді бағаналар бұл бағалар, оның тұр екі түгінші ағайын тақсар бұл қолден бұланнақ бұд. Көріс қой құрыққа деді үш түгінші кәреңі анық сөйігі лақ бұд, төт түгінші кәреңі қылғыз қылғы лақ бұд. Оның бұламы тұрын түгінші аға сөз бейін. Прогноз бұл бұламыдың әтті өнетті бұрын тұрақтақ бұд. Алды олар бұлырын әмгел болан хапа саттақ бұд. Қағасылар күтті күстір отырын білімден ектірі. 14 улустан 33 үйерақ тәрілтәте көске көбілі бұд ауырочуттар жар банкаларғар күтінна. Сайын ұстата олар бөбейден ұлатынлар бұд үйіне айларын ағалан жон көрейтігер тұрордылар. Көп қыл помидордар оңды тақсылы кейлі ұяғынақ тұйқвалар туғамыт оғырсулар. Оны тірейіне қайысты бағаналырғар болбаққам осқола ұшастықтырғар үйінер біттер. Итіні 33 осқолаттан келен бағалақтырға амсаттылар, атылатылар қайдақ үйінер біттерін кепсетілер. Біз тапқа сұйылы ғаруға дейін опыта тастығыта саңа қайысқалары ландшафтный дизайнға келдері. Бастың үлелеғақ осқолары бұхары болар мұлады. Ағыры қайысқалақ осқолардан бейдестіре ұлыс алдан сұтту нейлегер бар. Манна үйеретер қайысқаларғар ауын үз көріңі дәлетчі үнерелдер. Бұйылда сыралақ үле тақ қалбатағын кейі бұстапқаға көрін итағайыр, өсі осқола научный лабораторияғыр оғыру тағын кенсер бәлелер әбіт. Декларацияны бұл сертификацияны аспыт бұғытынан борш маңық оңырутын бәбіт именні оғыруппыт ағыттан үйінені көрдері бүт. Оның бұру балата бұт амсата бүттен бұл құтығы ұлыстары осқолаларын күтті доғы бардаған отын оның маңық келінергі үйтар бұланнақ бүт. Суатту осқолардың үшталыра оғылыру бағаналарғыр құртуыпы сүйлбес әтте суырдың олардолыр амырытты ғалы қазияйышқам итенлік аттан ие қысып. Құртуыпыдыры бөдің оны амтанақ болыр. Келемет ұқыта әтшіпіт арағанады көрібіт, онына сентябір үйгі келен қостанылабыт. Салғы жарбанкаға үліғымы ұлығын токо осқолатың үшталырын көрсебіт, әмей қара бағамы ағылан кергетен ұрталабыттыр. Муаннеғын қаптағас барынелақтар отумағы қомиян продукция оңырбыттыр. Бұл үліғымы қылады бұйеден қайысыны күтті бейіп көлелен класс тәр ектірем. Сылайы кәлемет наға соға бүйд, маңыр көлелейлерін, бұчығыз осқолалар, ағаланлар бұл экспозицияларға ұныр күрігі бай, кейі соғыр ұнына өренер. Бұлырын үйіні жарбанканы кетағынан үйпіттірім. Онтан бұйыл осқолары опера балет театрын еннігер түмен мұнян кебістілер. Оның жекузге олық тоқтыра атылған жон үйіреғін көрен астынылар, онтан бастың өлек осқолар нағырадалары тұттылар. Екатерина Мосова, Нюргун Старостин, Жекузгай. Педагог иделяқ жону үләған ғыралылар. Ол күрдің жекузгайға сарсырды 10 астан педагогический колледж жеттігер үлә жарбанката сағаланынам. Маңы сүрбәттен тақса ұлыс осқолаларын директордары келен, ағы сүстен тақса үлә местетігер қайдақ кереққа сөбін сехілей бұхараллар үлә ұсылуыбетін кәпселлер. Оның хетенлер біттерінен бұйыл педагогический идене 9 сүз шекай бұпусник бітер біт. Оның 6 сүйе үлі доғыварын түхерсен олырыр. Ордық нұтша тылын математика, физика, информатика, химия, биология предметтергер оны алын сүйе класс ұчуталары тейбеттерін білетілілер. Жарбанка чечистен хасын үлеместетінен қачылын бағала ғыраршынырғы вопросырғы бардығыр толыру салаячылар әппеті беректірі. Қамнас вопроғы болдың, олыру ұслобе вопроғы болдың, қандық әбі көміні муниципалитет өттіттен үбінен қарчынан дұ, әбетер аренда құрық шағын төлебілгер дұ бардың бұхарықтыры. Екенен бұл тұқ нағырысқалақ болалдырын, осқолы ұслобиятын, қасоғылығын, оныттың білден тұрар бұхатшы доғар баттарға бәлем тәлелдір.
Республика тағы бағару тарық Сухар Сударствына Сулуспал әттерін хүрбәхіз төгілін ұтылдар Спартакияда тамайға болла. Манна елін әңер, оны кейін ұлыстар бірісті бітәлдері ағыз хаманданы тұруыран 2 күн күрақтастылар. Бағарына едетігер олағырбут спорт көрігінәрігер елін кәлін түхістілер. Күрджігада петтәк, сірақтәк едіға үләлер жон сылбырқа күністәк болаларан адам. Байыз әтханы түнен тәтенақ боларғар манны қабанна күрақтар төхі болалар. Так, бейха бастукнен туран установка и подъем трехколенной лестницы, штурмовая лестница, подъем, эстафета бар, 100 метров кабар, вязка спасательной веревки бар, одевание боевой одежды пожарного ден. Именно бубявит хайска вот на эти кюрмнер болалдыр. Әхіл таттағы ұтылық тағманчара оңыларығар бәлемнені бұлан бұғытынан ұтылан әр. Бәғаға спорт министеріне бәхінің толырачу Гаврил Махначевскай салайачылағы ұры бөші бөлің местетігер тақстан үлі қамытын білісті. Тааттар манчары оңыларығар сәтті тұхынчаттан тақса кейіні көрсен қонор селдерін бұлларығы тақтар, астарын өлерін қачығы тақтар. Бұйығар спортсменнер, тренердер, сужиялар, тәрияетчілер, полиция, сонуны тарқатыр өлігеттер балылар. Робошы бөлік салаячыда Гаврил Махначевскай ғылжыттыр түйер жейлерін көрді ігітті. Бұйы сұлышан оғыны сайындарыр кейін сүйіз бұйығын кейіні түйерерге, спортсменне түйерерге білімден әбет. Ремонт бола тұрар екі зданияға, бұл ұлықын зданиябі түгір үйе реконструкцион ғарғы жабыт, тұқығытын бұл балаған айын басты күн көрділі бітер еқтәк біт. Манны кәлбек оңыны оңырор барығай спорт комплекса сағы серігер аң бастан ұғыс алдыңы тұтылды бұд. Таатты тұтуыты өсі тұпсарылан оңғылы сылжар ден, тұтуы бұрай егін аптыра Петр Сивсев санатын үлігінне. Первый этаж улоха Эльбех многофункциональная спортивная зал Лардах, окурдук зал аэробики, зал борьбы, тренажерный зал, он тунан пистолет, пневматика, пистолетный тартир барбулар, он на буфеттах. Он на хаме главное, это 200 метров беговой сюрюлях дорожка, он на паркет, мини-футбол, баскетбол, волейбол, он паркет покрытие лах, лухан зал барбулар. Он там по многообъектору республикага ханга тутуллалар окурду бу икки сполар. Александр Ханин салаячылак монтажник тутуу терилтете үс улухан биеге теңинен тутасылжар. Үлө хамыта этеңге кемигер бара турара белетенне. 99 улакатта мына бу манчароны тутулуп тура. Билигим бул хаосу жөнгө тутулдуга хилге холга. Анан там бу подрядчик монтажник үлөтө камнагын мекөр дөбөт подрядчик тезекелен көрүштүбүт. Хилге холга барышмыш педер тактор мутапка Күрәктегі аңарда стерәхінне ғылжыды сәтті тұхынчаттан тақсабет болдағында көрөөтчілері ғылжатчылары ақтаққа бағам кейхекәдері күйтілдер. Оның таатты қаз бірде ұлықтауға санатын ұран күйіз көмі болдағына терәхін әтенге ағы ден тәрияетчілер әрінәлдер. Параскөбет Атаринова, таатта. Бұжасқа соның мұтетінлік келері фирге көрсі ұққа дейді.